Gagwa nga istorya kuno, ginhambalan ko kang mga miyembro, nga ginhambal kuno sa mga radio programs nga nagapamahug kita, nga gina-text sanda, nga mga kun ano. Ti gin-challenge ko gani sanda nga ipasa kanakun ang number nga ria, agud usisaun natun kon sin-o ria. Kon ano nga number ria, kon ano nga cellphone number, agud ma-identify natun kon sin-o ria. Kag gina-caution gid natun, napanawagan natun tanan nga mga members kang Bugsay nga i-maintain natun nga wara kita nag-entertain kang mga amo kara nga pamaagi nga mamahug. Kag wara ta sa atun punto ra. Pabagung lang ta, sige lang. Kauna, sige man anda nga hambal kontra kanatun, ti ano naggwa? Kamatuoran, sala anda nga ginapanghambal kag ginapang-akusar kanatun nga kon anda maintra ta sa politika, sala, ay wara ta nag-intra kang nagligad eleksyon. So, naggwa ang kamatuoran. So, kadya, ang kamatuoran ni Juan, nga ikaw kag si Roquero, madalagan. Ti, kamatuoran na. Nga may intensyon nga magdalagan. Kami gani nagdeklarar kara, Bong, ay nga pamana natun sa atun mga pumuluyo rugya ang atun intensyon. Indi natun pagtaguon. Ay, good morning gid, no? Mangayo lang ta kang extension gamay kay Tokayo Bong, no? Kag kay Migo Pio. Mangayo kami kang 5 minutes sa imo time nga extension. Hay, dugyan, nag-abot atun nga bisita, Migo Tomas, ha. Pasensya anay. So, good morning gid. Nag-abot atun nga dinapit nga bisita, si former assemblyman, kag former ConCon delegate, kag ang lagting abogado, former president kang IBP, Tio Turing Pacificador. Imo pagpanamyaw anayo sa atun mga tagparamati. Mayad nga aga, Bong, mayad nga aga, future governor, Attorney Connie Aldon. Thank you, Yo. Good morning. Good morning. Kag mayad nga aga sa tanan nga nagaparamati kanatun ba, nahidlaw ba ko rugya sa istasyon dyo ba? Buhay ra ko ra kabalik rugya. Gali. So, welcome back rugya sa istasyon DYKA nga makapakig-imaw liwan ikaw, kag makapabati kang imong limog liwan kang imong mga paminsarun, imong mga paino-ino, imong mga panindugan para sa atun nga mga kasimanwa nga Antiqueño. Ne, daw may Kaina, Yo, ano, umpisahan namun ang mangkot si President Bong kung ano run daw, saka kuno kita sa IBP. So, amo gani kung kuti ang sakaan namun dya, ginmitingan namun dya, Bong, kag mga past few months. Daw nagdurungan-dungan lang. Actually, dungan danda dya sa Ijaw mo, no? Gin-move namun one week after. Duro gid man, tama ka, saka gid man ang IBP tulad sa leadership ni Connie. Kauna dya, standby, standby lang kami dya kon wara it meeting ang board. Karon ta kay Connie, tanan dya, ginabalbal na kami, ginapaobra na kami, mayad gid. Hasta ang program na kang IBP nga free legal aid. Daan na gid. Okay. Mayad man, Yo, ay ti, kamo man, kag ikaw man sara nga nagatulod kanamun, pinaka-senior namun, nga kinahanglan maobra siguro because of the lessons in life that you have undergone. So, amo ra siguro ikaw man sara nga gapukpok kanamun nga pamatan-un nga mga lawyers. Salamat gid man. Daw bukut mayad daw. Daw senior, bukut ta ka, daw, bata pa. Daw, ano, mal-am ra gid takun, tawag ko senior. Senior citizen ako. Senior citizen. Oo. Pero bukut pa ako sa senior lawyer. Ti, mayad dya, rugya kita sa istasyon nga dya, kag duro gid man nga isyu, kuno eh. Nga akun nabatian kang mga tawo bala nga dya nga mga lahay la obra nanda, ginabaydan sanda. Nga sa isyu bala kang gikaptan mo nga lupa dya nga kaso nga kay Flores. Kay Flores, ya, ya. Gintawag ikaw land grabber man, hay kuno abang kliyente mo land grabber. Bah, karadlut na ra. Ti, pero kaakun, duro kliyente ko sa drug, kundi tawgon da ba kon drug lord? Ti nagadepensa ka kung mga tawo dakpan sa kwan. Droga. Droga, may mga kaso kong murder. Tawgon da ba kong murderer? Murderer. Na-acquit takun sa murder na to. Wara gani kita nga complainant ka sa bilog nga ebidensya. Amo ra nga ang isa ginasaway-saway ko lang atun mga kabugtuan. Labi na gid ang atun mga leaders bala nga nagasutsot. Naintindihun man nanda ang ley. Nga kita nga abogado, ang atun obligasyon makaput lang ka kaso. Indi, kon magkaput kita ka kaso ka land grabbing, nga kuno, ay bukun matuod nga land grabbing to, Media man lang tana ang nagtawag nga pangaran kato nga land grabbing. Indi na pagtawgon ang abogado nga land grabber man. Ay, ang obligasyon ka abogado, madepensa lang. Ti, abi karon, magdepensa takun ka sangka tax evader. Ano panawag nyo nga ka tax evader man ko? Tax evader man ikaw? Ti, linukor tanda ra. Ti, kundi kaluluoy lang mga abogado, no, Lucio Tan. Ay, tawgon mo sanda kara nga mga tax evader. Sa atun may pang-abogado yo, may kanya-kanya kitang specialty mo, no? Yes, o, di. So, ang atun specialty, property cases mo. Gani, ti, amo ra nga, criminal cases ang specialty, di ba? Intindihun natun daad, mga kasimanwa ko, ang sitwasyon namun nga mga abogado. Kay kon amo ra ang inyo nga idea, ang idea ka mga tawo nga dya nga gadurulum ra panuruk da ko makapamati lang ngaran nga Connie Aldon. Amo ra nga ginataw-an da ka malain nga implikasyon ang practice kang law. Ay, ti kon amo ra, beh, duro abogado indi magtabang kang murder cases, eh. Ay, murderer man tana mo. I-associate gali ikaw. I-associate ikaw nga kon magtabang ka murderer, murderer. Ti kaluoy nga mga akusado nga wara abogado kapot kaso nanda. Ay, ti amo ra bay sinumpaan natun. Indi kita mag-reject kaso. Indi natun pagtalikdan ang depensa ka sangka akusado. Amo gali ra. Amo ra tana, may kuwan ta mo ka, may oath of office namun ra. Basta ginparapitan ka, o. Basta ginparapitan ka, o kag konporme ka sa kaso nga karaptan mo, indi mo pagtalikdan tungod lang sa kulang ka barayad. Ha? Kontra partido. Ha? Kon iba ang relihiyon na, kag kon iba tana ang rasa na. Wara, may kanon kami dya kara, indi kami maka-refuse kang kaso sa amo ra nga ground. Maka-refuse lang kami ka kaso kon wara kami pagpati nga ang kaso mayad. Nga may kadaragan. May diretso gid nga i-file ang kaso. Pero kon mga harassment suit lang, ay ti, binag-binag man namun, indi man tamo konporme. Indi man kami magpagamit nga instrumento sa harassment. Ito sa, dumduman ko yo sa, naggwa tong issue sa National Daily, no? Nag-appear ako sa sangka kaso ko, involving land man, nga bahul nga kaso, partis lupa sa Puerto Princesa, Palawan. Nagligad lang nga pira ka semana. Kilala nanda ko to mong sa Palawan. Gina-congratulate ako ka huwes kag mga ibang abogado mo nga, bo, nami gid tong ikaw gali nagdaug kato, ikaw abogado. Dito ka Palawan, gina-congratulate nanda ako. Bisan ticket na, batian ko. Ginatamay. Ako ni, ginatamay kaw. Ay, ginakulbaan sanda kanimo. Ay, ang gatud mo bala nga mag-announce kaw nga ikaw ma-lead kang oposisyon. Ti, nagpasalamat kami nga ginbaton mo ang amun nga oppressor. Kami nga mga, daw mga political leaders. Mga sila, sin-o dya, Turing, nga namin mga political leaders nga nagtulod kay Connie? Aba, ti, kuwan, kumpleto dya ang kumpleto gid. Ka oposisyon. Ginapangunahan ni ex-governor Sally Perez, ni Vice Governor Dodod Cadiao, kag inyong kubos nga surugon nga dya, nagbulig man. Kag iba-iba pa nga natun nga mga leaders, nga mga rugya sa probinsya kang Antique, amo ang nagpangayo gid kay Connie nga kon pwede, kami mga maramal-am dun, administrator Korea, nga kon pwede, sanda nga mga pamatan-un anay ang magkapot kang ginatawag natun nga, daw misnomer gani ang United Opposition ra. Ay, ti, wara pa ta kamaan kon sin-o natun nga opposition, kon sin-o ang sa majority party. Ay, ti, man-an man natun nga ang atun nga mga leaders rugya, puros man lang ra Lakas, ti nagdaug Liberal, ti opposition man sanda ra. Opposition man sanda. So, bali kamo gali nagsara nga nag-endorse, arwan nga nag-support pagdeklarar ni Connie nga Kami nagpirit kana. Okay. Kami ang nagpirit kana nga kon pwede, ay nakita nakon nga tana gid karon ang pamatan-un nga makasarang nga makapot ka rinda ka banwa, kag makasarang nga mag-atubang sa mga politiko nga daw indi run bala magralin sa pwesto daw. Nga daw ginahimo run da nga burugasan ang pwesto sa gobyerno, kag paradubliun dun. Ti amo ra nga ginkuwan gid namun si Connie, nga pwede. Total daw kuon namun, ang imo kabataan daw mga professional dun. Wara, pwede, kon pwede nga idedikar mo man ang imong tiyempo sa pagserbi sa banwa, Para bala ginatawag ko ang akun nga gamit kato nga i-liberate mo man kami sa tyranny nga karon nagalunsad sa atun probinsya. So, amo ra ngayo nga even despite dumduman mo, nangayo ko kanimo ka imong opinion, kag imong advice nga ang akun plano nga ipabutyag ko run, pamaan ko run dya sa probinsya, ang akun intention nga ginabaton ko run ang challenge, kag ipahayag ko run, imo tana opinion gani, no, indi lang anay, no? But kuon mo kanakun, but because you choose to be a leader, you make the decision and we will support you whatever that is. Yeah, amo gani riya. Because that is the trait of the leader nga you make decisions. Pero kami masunod lang kon ano decision mo, basta sa mayad. It is high time nga maman-an kang probinsya kang Antique nga maduro pa man gali kita mga lideres nga nagahulat lang kang hiribiun kang banwa. Para nga isabtun nanda ang panaghoy kang banwa, nga daw indi run sanda kaagwanta, indi run sanda kabatas. Ang iba, bukut TV lang, gawawaw run ang iba. Gani, ay, sus. Pero nami man dya ang mga kuon mo to ginmensyonar mo nga nagatuhaw nga mga bag-o. Rugya sa atun pagselebrar kang testimonial dinner sa mga honorees natun, mga young lawyers, anum, no? Anum. So, amo dya mga future leaders nga pwede natun develop. Amo run gintaw-an namun ka recognition kag dinner. Amo man gani ra isara pa kuni. Ano riyo? Duro nagwarawaw nga kuno politically motivated tong atun testimonial dinner nga to. Ay, tungod sa ano kuno nga kauna, duro man Antiqueño nakapasar. Tungod sa ano nga kauna, duro man Antiqueño na-appoint sa mataas nga pwesto. Wara gid magtao ang integrated bar kang recognition. Ti akun nga sabat ka, ti bag-o lang kami nakabuul ka presidente nga makasarang. Ha? Pero butig ra nga amo lang ra nga kadya lang kami nagtao kang dungug. Kay kang 2006, may sangka binata kita rugya nga gintaw-an ka Award of Judicial Excellence. Nga tana ang pinakamanami gid nga clerk of court sa bilog nga Pilipinas. Oh, sin-o ra? Si Attorney Candida Rivero, taga-Valderrama. Si Bijik. Bijik. Oh, okay. Bata man ni Attorney Rivero, nga vice mayor man anay sa Valderrama. Tinaw-an man namun ka dungug riya. Okay. Pero garing tana, amun tana tong tiyempo kauna, kumo kami, wara kami it resources kag influence nga pareho kay Connie. Nga duro tana mabuul nga sponsor, duro tana mabuul nga mga guest nga mataas nga tawo. Nag-mantener lang tamun anay sa ang amun guest speaker kato, ang atun congressman. Ti si Boy Ex, I think ta tamun kasarang mag-imbitar kato ka, wara tamun impluwensya mag-imbitar ka darakul nga tawo, pero kaana ni Connie, nga ang koneksyon niya, grabe. Dumduma bala ang court administrator who has the rank of a presiding justice of the Court of Appeals, nadara na rugya sa Antique. Sin-o lang bala makahimo kara? Luwas kay Connie. Ti kami ang presidente nga nagaligad, wara tamun impluwensya nga pareho kara. Kag wara tamun resources nga makatao, buul kami ka sponsor. Si Connie lang may tlag ra. Oh. Sa pangamigo man ra yo, sa pangamigo man. Gani amo gani ra nakilala namun, na-recognize namun ang koneksyon mo sa Manila gid nga kinahanglan ka probinsya kang Antique. Ti kang 2010, nagpasalamat ako. Kay kang pagtao namun ka honor man sa mga bag-o nga appointed nga judges, sa nga mga Antiqueño, gindara rugya ni Connie si Justice Peralta. Bag-o lang ma-appoint to. Bag-o lang ma-appoint nga justice ka Supreme Court, gindara na rugya, kundi daw may bulto gawa ang amun nga, pero kon kami lang to, di tamun kasarang. Ikaw ang president kato, yo? Ako ang president kato, di tamun kasarang maguyod ka sangka justice ka Supreme Court darun rugya. Si Connie lang tana makahimo kara. Amo ra nga kakarudug ang mga leaders rugya kon mabatian ang ngaran ni Connie, man-an nanda nga tana lang ang may kapasidad nga magtumba kananda rugya sa probinsya kang Antique. Kag ano bala, Yo Turing, ang plastada kadya natun sa politika hay kuon kang iba man to nga raku ang kwarta kuno kang kontra ni Connie. Ti ano ayhan, makasalir pa ria ang influence na sa Manila, ay influence na, pero sa abot sa kwarta, wara man tana kwarta si Connie, ti ano? Ti amo lang akun mahambal. High time run dya nga untatan run natun ang pagbaligya natun ka boto natun. Kay ano bala hambal kang mga leaders nga nagapurungko karon? Ang katumbas ka Antiqueño, kwarta lang. Abo. Abo, na bisan ayam padalaganun mo. Basta may kwarta madaug sa Antique. Ano ro tana nga insulto sa Antiqueño ria man? Ay, sarig-sarig tanda sa kwarta nanda. Ano kung duman da ka mga Antiqueño, lagi-lagi lang puro sila baraklun. Ada, sobra mga insulto inyo ra, indi man nyo kami pagpatam-i. Sakto gid yung hambal mo yung nga indi magbaligya. I think that's the key word, no? Ay, kung ambalan ang parte sa kwartahanay sa politika, bay-i lang sanda kung duro kwarta nanda nga pamakal, basta wara't nagabaligya. Amo gani ra. Ay, kung ano, pagbakal da kung wara't nagabaligya. Amo ra bala kuon ko kananda, halin pa kauna ang akun nga panaghoy sa akun mga kasimanwa. Ang politiko nga nagabakal ka boto, sigurado, korap nga politiko ria. Anda taw? Hay pagdaug na kara, mamawi ra sing gastos na. Kon mabawi na ra gani ang ginastos na sa eleksyon, matipon ra man na kag gastuhon na sa sunod nga eleksyon. Vicious cycle. Vicious cycle. Ay, ano tabo? Tas magpahambog ro, dya ang scholarship namun, dya ang kuan namun. Wa, sobra tana ria. Ang akun lang na pangayo, bi account ninyo, kon di nyo ginadara pork barrel ninyo. Ay, nami man, balik ta sa affair natun sa IBP to kang sa gabii. Nami tong speech ni Justice Maidas, no? Challenge nga Integrity Council. Yes, no? Integrity Council karon nga ginahimo ka Supreme Court. Yeah, speech ni, ano, Justice Corona, Chief Justice Corona.